الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе ккола, хириял вацал ва гьединанго хириял яцал, исламияб дин гьеб букӀи дину рахӀма, рахӀматалъул гурхӀалил дин. Велъие дур хӀужа щибин абунани, бусурбабаз жиб-жиб жуялъе, лъикӀабщинаб кӀвар бугебщинаб жуялъе авалалда жодоца бахъулеб рагӀи, «Бисмиллагьи ррахӀмани ррахӀим» абун. Бисмиллагьи, дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула щиб жо бугониги, Ар-РахӀмани, дуниялалъул рукъу лъикӀаздаги квешаздаги жив гурхӀулев, Ар-РахӀим, ахираталъул рукъу лъикӀазда гурони жив гурхӀуларев абун. Веб кӀиябго рагӀиялъе гӀемерал гӀатӀидал магӀнаби тафсиразул тӀухьдузда рехсун букӀигун цадахъ. Нилъеда бихьула, хӀакъикъаталда исламияб диналъ гьеб рахӀму жинца загьир гьабулеблъи, гӀадамазда тӀад, хӀайваназда тӀад, жиги-жуги рухӀ гьечӀеб гъветӀ-хералда тӀад. Нилъеца гьелъе мисалаби рачани, гӀадамазда тӀад кин гьабулеб абун, кин исламияб диналъ бусурбабаздасан тӀалаб гьабулеб нилъ ятимзабазда гурхӀулеллъун рукӀине, мискинзабазда квер чӀвалеллъун рукӀине. Ва нилъеда бихьула тарихалъ гьелъие гӀеме-гӀемерал мисалаби рукӀи. СалахӀуддинил Аюбил заманаялъ Дамаскалда рахь бикьулаанила каранда лъимер хахулещиней чӀужуялъе. Ва гьеб рахь бусурбанай гурелъеги кьулаанила бусурбабазул лъимал гьарурал руччабазего гӀадинан. Гьединанго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жинца аскар битӀулаго абулеб букӀараб абун бицула, нуеца къасе гьужум гьабугейила русдада тӀаде, гӀисинал лъималги руччабиги хӀинкъичӀого рукӀине, гьезул рекӀелъе хӀинкъи ккечӀого букӀине. Гьединанго аскар битӀулаго абулан, нужеца херав чиги чӀваге, руччабиги чӀваге, лъималги чӀваге, жеги килисаялда жанив вугев гӀибадаталъе чӀарав чиги чӀваге, нужеда данде вахъарав чи гурунанин абун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьединанго исламияб диналъ бусурбанчи вугунани гӀалахалда, гьесухъ каки чуризе лъинги бугунани, гьеб лъин каки чурун хвезабизе гьесие ихтияр кьоларо, хӀарамаб бу гьесие гьеб хвезабизе, гьесда аскӀов нилъедехун рагъ гьабуларев бусурбанав гурев чиги вугунани гьеб лъеде хӀажатав, гьединанго хӀайванги бугунани гьеб лъеде хӀажатаб, гьезиеги кьечӀого, къечуцелги хвезарун, гьеб лъин каки чурун хвезабизе шаргӀалъ дие хӀарамаблъун гьабула, нижеда тӀад гьабула неца таяммумги гьабун ракьалъ, гьеб лъин неца гьезие кьезе. Гьеб нилъеда бихьулеб, гьединал мисалаби гӀемерал руго, нилъеца жал рачизе лъугьанани, нилъер чанго къуял тӀад хулел. ХӀайваналда кинаб гурхӀелин абунани, нилъеда бихьула сахӀихӀиял хӀадисазда рехсулеб, дол мунагьал гьарурай гӀадан жий улаго мунагь гьабураб бакӀги тун, жий цоги рахъалде тавбуги гьабун, гьелда нухда батанила гьве къечалъул кутакалъ жинда харда тӀад бугеб реччел чӀикӀулеб. Гъуялъуса лъине къезе жиндие ресги гьечӀого, гъолъ хьитинебе жанибеги бусун, лъинги кьун-кьун гъоб гьве цинги жиб гьекъезабунила. Аллагьас гъой гӀаданалъул мунагьал чуранила гъоб хӀайваналда жий гурхӀиялдалъун. Гьединанго хӀадисазда буго чӀужугӀадан, жий гӀибадат гьабулей йикӀарай, жий жужахӀалъуе ин, жинца катида гьабураб зулмуялдалъун. Дамаскалда абула, Дамаскалда букӀанила вакъфу хӀайваназе гьабураб. Хераб хӀайван гьанкулареб, цинги гъоб вакъфуялъ хьихьуланила, хасаб ах букӀанила гъол хӀайванал жанире гъулеб. Жакъа нилъеда бихьула, кӀувухъе хӀалтӀизеги абун, сакги бахъун чанги хӀама букӀула хвеялде ккедал къватӀибе гъураб. Чанги хве букӀула, хъулухъалъе хӀалтӀизеги абун хедал къватӀибе гъураб хвезе, гьеб жо ккула рахӀму гьечӀулъи. Исламияб диналъ гьеб биччаларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, исламияб дин ккула адаб, хӀурмат, инсаният кӀуду гьаби. ХӀакъикъаталда, бусурбанчияс шагьадатги битӀун, битӀизе малъун, бусурбанав гурев чи витӀулев вуго алжаналде, исламалдеги ахӀун, гьелдаса кӀудияб сайгъат гъов чиясе букӀизе рес бугищ? Нужеца хал гьабе, цо чияс цо жо гьабурама гъосие, ресалда ругел чагӀаз машина кьула, цогидаз секция кьула, бусурбабаз гъов чи битӀараб нухалдеги тӀувитӀун, шагьадат битӀизеги малъун, исламияб диналдеги ахӀун, гъов чи алжаналде витӀулев вуго, берцинаб исламияб хьвади жинца гьабизе малъун гъосда. Гьелдаса кӀудияб бусурбанчияс бусурбанчи гуресе гьабулеб, цинги-ха гъосие гьабулеб хъулухъ букӀизе рес бугищ? ХӀакъикъаталда гъов капурав чи ву, Аллагьас нилъее кьурав чи, нилъеца жиндасан пайда бусизе, чанго малаик кьун вуго гъосул ракӀ хӀалтӀизабизе, чанго малаик кьун вуго гъосул кванилукъ хӀалтӀизабизе, чанго малаик кьун вуго гъосул цинги бетӀералда ругелщинал ишал хӀалтӀизаризе. Гъов ккула хӀакъикъаталда нилъее кьураб гъветӀ, нилъеца бацӀцӀизеги бацӀцӀун лъикӀаб пихъ гъосда бацӀцӀанани, нилъее гъоб гъветӀалдаса нигӀматал щулеб. Гьанже гъов чи исламалдеги ахӀичӀого, динияб бичӀчӀиги кьечӀого, бацӀцӀизеги бацӀцӀичӀого, доб гъветӀ цо чияс болгаркаги бусун, хъухъан-хъухъан банани, щибго рахӀмуги гьечӀого, хӀелмуги гьечӀого, жиндие гъолдасан заралги гьечӀого, цинги хӀакъикъаталда гьесдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугищ? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, хириял вацал. Жакъа къуялъ интернет баккаралдаса букьараб бакӀалде чи щвезе кӀула, дуниял бу цо рукъ гӀадинасеб жо. Берцинаб куцалъ гӀадамазда дин малъанани, гӀадамал исламалде рачӀинарищ? Амма къачӀечӀого дагӀбадилел бусурбаби ругунани, цоцадехун цоцал гӀуюбал речӀчӀулелги ругунани, рагъул майданалда цебе дол манжаникъал абун жалаз, цинги катапультаз ганчӀал ралел рукӀарал киниги цоцадехун жал ралел, нужеца хал гьабе, щив вачӀизе вуго нилъехъ балагьун исламалде? Лъида нилъер тӀабигӀат берцин бихьизе буго? Лъил къасд ккезе буго дин гьабизе? Гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унтиялдасан. Гьелъ исламияб дин, гьеб ккула дину рахӀма, рахӀматалъул дин, гурхӀалил дин. РачӀа нилъеца гьеб дин гурхӀалида тезе, гӀадамал жинде рачӀулеллъун, гӀадамал жиндасан лъутулеллъун гьаричӀого. Цинги нилъер дин ккула дол цогидазул диналда релълъараб. Цинги «Ат-тасамухӀул ислами» абун тӀехь буго Шавкъи Абу Халил абун историкас хъвараб гьитӀинаб тӀехь. Дура руго суратал «Открытие Америки» абураб тӀехьалдасан русарал суратал. Дура руго суратал улбузул каранда кварги бухьун лъимал гъанкъулел. Гьединанго хӀубуде вухьарав индейцасда абулеб буго, дов креститься гьавулев попас цинги-ха, дос асда цӀехедал мун щиб гьабулевин абун. Дов попас абулеб буго гъов индейцасда мун алжанале витӀулев вугин абун, гъосда нахъе эхетун испанский солдатги вуго гъол индейцал чӀварал. Гъов индейцас абулеб буго, гьеб дуца жив витӀулев алжаналда испанцал рукӀулищин абун, гъос абулеб рукӀулин абун, гъос абулеб буго, гьеб алжаналде ун щиб пайдайилаха жиндие бугеб, анивги чӀвалев вугила, гъуваги чӀваларищин абун. Гьелъ нилъеца гъодинал жалги хӀан, дуца шагьадат битӀейилан абун гъов чияс шагьадат битӀилищ? Нилъеда бихьула, нилъеца цо къайи бичулеб бугунани базаралда пихъ-мичӀ, цӀвакизабула доб, бацӀцӀула доб, берцинаб куц бугеб цебе лъула, гӀадамал жинде тӀаде цӀазе рукӀиз. Нилъеца сурукъаб суратги гьабун, берцинаб исламалъул, исламалде гӀадамал афважан-афважан къукъаби гӀадин рачӀинищ исламалъул авалалда рачӀараб киниг? Гьелъ гӀемерисеб балагь жалго бусурбабазул буго, жодоца бусурбаби гурезда дин сурукъго бихьизабулеб букӀиналъ. Гьеб абуна Ал-ГӀараби Кашшат абун, Франциялда бугеб исламский централъул цинги-ха тӀад вугес, прямой эфиралдасан кӀалъалаго Дубаялъул телевидениялдасан, жив Германиялде щведал, цо немцас абулеб жинда исламияб дин бугин жавгьаралъул хуну, гвангъараб кинав чи тӀаде цӀалеб, амма гьеб хванида сорухъ чӀегӀераб бурухь жемун бугин. Дуда лъалищин гьеб бурухь щибин абун, жинца абун лъаларин, гъос абунила нуж бусурбаби ругин, нужеца исламалъул берцинлъи гӀадамазда бихьизе тулеб гьечӀин абун. Аллагьас нилъ гьаругеги, исламияб диналъул кунчӀи бахчизабулел накӀкӀаллъун, Аллагьас нилъ гьареги гӀаксалда гьеб кунчӀи рикӀкӀа-рикӀкӀаде щвезабулеллъун, асхӀабзабаз щвезабураб киниги жододаса Аллагь разилъаял къукъаб заманаялъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.